Irene Tek lo introdusí tur hende nan ku ta sintá huntu ku nos aki nana. Mi kier a rekonosé presensia di radio, Radio Mas, nos tin Radio Hoyer, di CBA, di Tele Kòrsou, di tambe Extra, nos tin social media Yves, nos tin huntu ku nos tambe nos ta Tele Kòrsou i te nan nos a yega komo medionan skibí. E komita si e kòrda kinan so ta tin hopi komentario den prensa ultimamente, enton bo ta spera ku den un konferensia di prensa e foral periodistanan ku ta cover e tema einan lo ta ta ansioso pa haña sa e otro banda di e medaya, loke minister ta bin hasi awe tardi. Minister, take the floor. Thank you. Bon tardi tur persona kinan pa e medionan di komunikashon tantu skibí, audio, visual, tur manera. Un felis atardi. Danki pa a reakshoná pa bini. Nos kier diskulpá ku ta awor numa nos ta sali, pasobra nos tabata den eksterior. Nos a yega bèk djarason anochi i nos a tende e stèm ku nan a yega bèk. Den di nos no por a komuniká mas trempan. Nos kier a hasi esei ayera, pero tampoko no tabata por pasobra ta tin parlamento. Despues ei nos teki nan awe pa duna e informashon ku diferente a tuma kontakto pa nan por haña direktamente minister sea den programa òf na un entrevista. Nos ke kuminsá bisa a base di sierto remarke i krítika ku ta tin ku minister ta andando ku yen kos ku no tin nodi di ta andando kuné. Nos ke rekordá tur hende ku e ministerio, e kartera tin kuater área i mi no ta bezig ku nada pafó di e áreanan di e kartera. E kuater áreanan ta enseñansa, anekso edukashon, enseñansa, siensia, kultura i deporte. Ta p'esei e siman aki nos lo mira un parti di kultura, kende si tin hende no ta realisá ku no ta enseñansa so, nos lo ta tin gana pa ta bezig ku enseñansa so, pasobra tin bastante kos na kada área pa bo ta bezig kuné bastante ora di dia. Nos tin kuater área ku nos ta responsabel p'e i nos ta hasiendo tur kuater área ku tur dedikashon posibel. Nos tin na mesa aki un par di hende huntu ku mi. Nos tin nos konseheronan, nos trahadónan di ministerio ku ta responsabel tambe pa sierto áreanan di trabou. Mi ta kuminsá kompletamente na mi man robes. Nos tin señor Sasho Bakker, ta parti di nos departamento di maneho, beleidsafdeling. Anto ku takinan tambe ku lo por duna splikashon riba partinan hurídiko, e parti di wetgeving, rekardando e tema djawe ku ta e aanscherping i e karta ku nos ta referí kada be n'e. Nos tin tambe señora direktamente na mi man robes, señora Esther Padilla Bomberg ku ta hefe di departamento di èksamen, ETE, nos ta konosé den vèlt di enseñansa, ku por papia di over di sierto resultadonan. Na mi man drechi, kompletamente man drechi, nos tin dos persona aki na man drechi tambe tin di beleidsafdeling, departamento di maneho, Clinton Bazur i Suzanne Larmonie van Heydoorn. Tur dos ta parti di departamento di maneho i nos tin sierto análisis di sifranan di 2013 hasi pa e dos personanan aki ku nos lo parti sierto dokumentashon tambe pa tur hendenan presente. Dus nos tin sierto kosnan riba papel ku por ta nos ta skibi skibi skibi, nos tin un pakete ku nos ta parti, nos no ta partié durante di e kombersashon den rueda di prensa pero na final nos ta repartí tur. Nos ke kuminsá di bisa ku Hulanda ta bastante aña bezig ta papia riba lokual nos ta yama aki aanscherping. E no ta nada nobo ku a bin awor aki. Sigur for di 2009. I nos tin karta kaminda a manda bisa Hulanda sierto punto ku no ta masha happy pa ku e aanscherpingnan ei. Nos ta bai repartí e karta ei. Kende no ta nada nobo awor aki. Nos tin basta aña den fo'i tempu di Antia Hulandes ta papiando riba e asuntu aki. Anto Hulanda outomátikamente tin tur prerogativo pa disidí sierto kos den su reino. Anto ta lag'é na e paisnan ku ta parti dje reino pa tuma òf no tuma sierto partinan ku el a bin ku sierto eksigensia. Esei tin un karta di 2010. Di un minister di e tempu ei ku a manda bisa riba rekomendashon, riba petishon di un direktiva di skol, nos ta repartí e karta un beki. Kaminda nos ta bai sierto detayenan na slat. Ku asta a pidi pa pa schuif. Tur ministernan a keda schuif i schuif e schuif e desishon pa nan tuma e desishon final aki. I nan a schuif e kada be pa otro minister haña e problema pa tuma e desishon. Pero fo'i ora bo a schuif ta paso bo ta mira ku e kos tin un reperkushon hopi funesto den nos pais, sino lo bo no a schuif. Si e promé schuifmentu ku nos tin detaye, pasobra mi no a logra di haña tur karta, nos tin detaye di e schuifmentu ei di e karta di 2010 ku a kuminsá papia fo'i 2009 ku no por scherp aan lokual nos tin aki awor aki. Nos ta bai splika un tiki mas detayá kiko esei ta. Si ta bisando mi ta mi ta sita un parti dje karta. Uit ons overleg met het veld en de recente brief van RK Schoolbestuur is naar voren gekomen dat met name de tweede verzwaring in die regeling grote gevolgen zal hebben voor onze kandidaten. T'esei nos ta papiando di dje. Kiko e grote gevolgen ku nan mira fo'i dje tempu ei ta? Pasobra mas studiante ta bai zak. T'esei ta grote gevolgen. Dikon nan tuma e desishon fo'i dje 2010 pa scherp aan? So nan ta ke pa tantu studiante zak. Awor aki te mesun hende ta sali bisa ku minister a tuma sierto desishon. Pero en ker a tuma e desishonnan awor aki? E tempu ei. Nos ta refiriendo na un karta di señora minister e tempu ei, Omayra Leeflang, ku a schuif e desishon te 2012. Anto ta e reglanan di 2012 nos ta manteniendo. Den nos karta nos no referí niun momento so na niun dos diploma. Ningun frase ni sifra ta menshoná ku lo tin dos diploma. Niun momento so. Nos a bisa nos ta keda ku mantené e areglo ku tin awor aki di 2012, e promé aanscherping, anto nos ke papia ku Hulanda. Nos ta bin bèk na nos karta un beki. Nos ke papia ku Hulanda pa wak ki Hulanda ta disidí pa huntu ku nos kon nos ta hasié. Pasobra e karta di 2010 aki ta bisa ku bovenstaande maatregelen argumenten in aanmerking genomen heb ik het volgende besloten. De maatregel van het gemiddelde van de centrale examencijfer voor kandidaat minimaal 5,5 dient te zijn om te slagen gaat per examenjaar 2012 in. Kendi esei ta lokual nos ta manteniendo. Ik zal met het OCNW van Nederland overleg voeren in hoeverre wij de tweede van de tweede maatregel kunnen afwijken. T'esei nos ta bisa, nos ta bezig ta wijk af fo'i de tweede maatregel, ku fo'i 2010 a pidi pa pa wijk af fo'i dje maatregel ei. Anto ku no a hasi nada mas despues di a manda e karta ei. Zie, dus mi ta ripití, ik zal met het OCNW van Nederland overleg voeren in hoeverre wij van de tweede maatregel kunnen afwijken, zonder dat de waarde van ons diploma in gevaar komt. No a bespreke, no a bin nada mas i nos a pidi awor aki pa nos a bespreke ku Hulanda. Nos a pidi den nos karta pa bespreke Hulanda, asta ku videoconference. Pero segun mi e karta ku nos a manda pa Hulanda, pa Minister Bussemaker, Minister di Enseñansa Hulanda, ta tur hende a haña kontesta ei, menos ami ku a manda e karta. Pasobra tur hende ta mandando den aire kiko Hulanda a bisa, ku Hulanda ta bisa ku tin dos diploma, Hulanda ta bisa dos eksamen, un kantidat di kos ta bisando kiko Hulanda di. Pero Hulanda te awor aki no a di nada. Nan no a bisa ku no tin diploma igual, nan no a bisa ku no ke tende nos, nan no a bisa nada di esei. Dus mi no sa ku ta ami ta robes ku m'a manda un karta Hulanda, anto Hulanda ta kontestá tur otro hende ku ta bezig den prensa, anto na mi mes no a kontestá. Dus. Esei tambe mi ke sa, ta kon bin nan ta papiando riba tur e asuntonan ei siendo ku Hulanda mes, laat nos bisa na bon papiamentu, no a rel ainda. No nan a rel, nan no a menasá ku nada ainda. Dus nos a manda bisa, laga nos splika algu di e aanscherping. Si nos wak e lokual ku ta bai scherp aan próksimamente ta ku lo bin un rekentoets. Rekentoets ta rekenen en wiskunde pa havo vwo scholen. Nos te basta aña ta bogando promé ku a drenta na 2010 mes komo sectordirecteur pa despues bira minister. Nos ta probando pa nos logra di yega na Kòrsou aki na un test ku tin ku ta eksistí internashonal pa matemátika, rekenen i idioma. Nan ta yama TIMSS ku PIRLS. Hulanda ta partisipando pa basta aña, ku hopi hende no sa di esei. Hopi hende den enseñansa tampoko no sa di esaki. Hulanda ta partisipando na testnan internashonal pa sa nivel di su idioma, su wiskunde, matemátika i rekenen den enseñansa i na Hulanda en general. P'esei hopi mas pais tambe ta partisipá na e testnan internashonal pa sa nivel di e pais ei, su idioma i su matemátika. Ora bo inskribí komo pais pa partisipá na eksamennan ei, e instansha internashonal ta tradusí e testnan na bo idioma koriente di bo pais. Segun mi a komprondé ora mi ta investigá sigur foi 2008 mi ta puntra e partinan ei na diferente okashon na ministerio kon bin nunka Kòrsou no a partisipá. Mas i mas seka ku mi a yega mi a komprondé ku nunka Hulanda no a inkluí Nederlandse Antillen, ningun di e islanan, ni nada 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 na Kòrsou pa por partisipá na e testnan ei. Laga nos bai bèk na e un tiki mas profundo di e testnan. Kiko e testnan ta hasi? E test a pone ku internashonalmente Hulanda tabata den e top sinkonan ei, el a kuminsá baha kada be ba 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 na skornan. Anto p'e motibu ei Hulanda a disidí ku tin ku bai hasi algu pasobra e hóbennan, studiantenan di havo, vwo ta partisipá den e testnan. Hulanda a disidí ku tin ku bai drecha su nivel. Anto a introdusí rekenen den havo, vwo ku nunka no ta tin anteriormente, ni na Hulanda ni na Kòrsou. Nunka no ta tin rekenen komo tal den. Nos no ta bisando ku nos rekenen si ta bon, ku nos wiskunde no ta bon. T'esei nos ta papiando. Hulanda tin algu pa para riba paso a partisipá den sierto tèst ku por bisa ku e nivel ta bon òf ta malu. Anto paso e ta malu i ta bayendo atras, Hulanda a disidí ku ke drecha esei. Anto el a traha su método, el a disidí di scherp aan, di hinka rekenen, wiskunde den havo vwo i pone un tèst na final pa nan por skor pa e punto ei tambe konta pa bo uitslag ku bo a slag òf nò. Awor, Hulanda a traha un método tambe pa introdusí den su skolnan havo vwo pa juist yuda e hóbennan ei ku nan rekenen ku wiskunde pa nan en bèrdat halsa e nivel, pero ta a base di e skornan di Hulanda. Laga nos duna un ehèmpel hopi simpel. Nos sa ku partinan hopi simpel mi ta bisa, mi no ta bai den detayenan pa tur hende komprondé. Nos tin optellen, aftellen, rekenen, den rekenen, optellen, aftrekken, vermenigvuldigen ku delen. Stel ku studiantenan di Hulanda ta malu den delen, nan a traha un método ku por fortifiká nan parti di delen. Anto nos hendenan ta problemátiko den vermenigvuldigen. Nan ta manda e método di Hulanda hinke den nos skol, anto kaminda nos ta bon, nos no ta nos ta haña nèt e pida ei ku nos ta bon mas den dje. Nos no tin algu ku nos ta, lokual nos a bisa nos tin ku bai wak kiko nos problemanan ta riba e materia ei pa e ora ei bo introdusí. Si bo kue un método simpelmente di Hulanda pa ku a Analisá situashon di Hulanda anto bin plaka den nos enseñansa e no ta na bienestar ni na benefisio di nos hóbennan aki. E no ta bon. Dus p'esei nos ke papia ku Hulanda, bo no por scherp aan hinka rekentoets den havo vwo sin a analisá kiko e nivel di rekenen ta aki. I esei no a tuma lugá. Bo no por hinka e gewoon asina. Awor nos por sali protestá, bisa sí, nos nivel di eksamen, nos nivel di kiko di uitslag ta ménos. Si trata nos asina, ta mas mucha ta bai sak so. Si nos aseptá asina asina, ta mas hóben ta e sak. Pasobra e no tin un análisis aki hasí i nos no por introdusí simpelmente algu paso a bisa ku tin ku introdusí. I mesun kos pa ku e parti di idioma. Nos enseñansa tin hulandes komo voertaal. Nos sa ku hulandes no ta nos moedertaal. Tur método ku ta bin pa nos hasi uso di dje den nos enseñansa ta basá riba moedertaalonderwijs, idioma materno. Nos muchanan su idioma hulandes no ta nan idioma materno. Nos ta sigui duna nan un sistema di idioma den nos enseñansa ku no ta benefisiá nan, pasobra nos mester duna nan segun hulandes als vreemde taal. Anto tin método asina, pero nos ta keda duna nos studiantenan ferwagt ku nan output ta mesun kos ku esnan na Hulanda ku sí ta tende i biba hulandes tur dia, tur dia, anto haña e hulandes den enseñansa paso ta nan idioma materno. Nos no por, nos ta eksamineer nan ku e mesun eksamennan, anto ferwagt sí pa nan skor mesun kos òf mesun haltu aya. Anto bo ta bisa ki nos ta bezig kuné? Nos ke papia esei ku Hulanda ta kiko nos ta hasiendo ku nos enseñansa ta hustu pa nos keda tuma eksigensia sin a balansá e enseñansa pa ku nos hóbennan por ta tambe haña un chèns pa nan tambe skor. Si awor aki nos no a introdusí aanscherping, nos no a introdusí nada di aanscherping, te mesun normanan ku ta tin na 2012 pa 2013, 13 pa 14, 14 pa 15, te mesunnan nos a hasi uso di dje awor aki. Nos a duna tur skol método nobo. Tur skol, pa motibu di enseñansa liber nan a haña tur lokual nan tin mester, ku no por bisa ku ta pa falta di material edukativo. Paso tur a haña, sin eksepshon i no kopia. Kendi e echo ku ántes sí ta tin kantidat di skol ku tin métodonan hopi bieu, no por usa esei mas komo motivashon paskiko e skornan ta malu. Si a haña tur esei, kiko ta pasando e ora ei den nos enseñansa? Si a haña tur material, mayornan no tin ku kontribuí, ke nan no tin e preshon di parti di mayor ku mi no tin sèn, mi yu no por bai skol, e por bai awe pasobra mi no tin sèn di paga skol, na skol ta bai hasi ferfelu. Tur esei a kita fo'i kaminda ku enseñansa liber. Kiko ta e motibu awor ku e skornan no ta bon? Ta minister no a duna nan lès bon? Tur e kondishonnan ku por a sòru p'e, a sòru p'e. Kiko a pone ku e skornan ta malu? No a skèrpan ainda. Imaginá bo ku si a skèrpan. Imaginá bo ku si a introdusí lokual Hulanda ta ke fo'i 2009, fo'i 2010. Kiko lo a sosodé ku nos skor di nos studiantenan? Ta un kantidat di mucha mas lo ta drop out. Ta un kantidat mas lo a keda sin bai studia den region. No studia na Hulanda so, den region tambe, pasobra esnan ku den region no tin e eksigensianan ki pa ku nos enseñansa. Nan ta sigui gewoon lokual nos tin komo eksigensia. Final, un mucha ta slag tal i tal manera, anto e eksigensianan ei nos a usa, e por sigui studia na Hulanda, anto sigui studia unda ku ta na mundu òf na Kòrsou mes tambe. Nos tin a seka ku ta biniendo nos direkshon i a kuminsá fo'i dos aña pasá, aña pasá hopi mas skèrpi ainda a kuminsá ku institutonan Hulanda por ninga nos hóbennan ku tur e diploma ku nos tin mesun nivel awor aki. Dikon nan ta ninga nan? Kada instituto por ninga e hóbennan. Niun hende un lanta protestá riba e parti ei. Nos ta tende di studiekeuzecheck, kendi asta ta eksigí pa nos muchanan den temporada di eksamen bai Hulanda bai hasi sierto tèst. Pa nan por drenta un opleidingsinstituut HBO of WO. Dus kon bin niun hende no a protestá ora nan tende esei? No ta bon ku nos ta perhudikando nos hóbennan pa nan adelanto. Nos ta pidiendo direktivanan di skol for e aña pasá hasi tur esfuerso pa halsa kalidat di enseñansa den tur sentido, anto no ta simpelmente p'e skornan final. Den tur sentido e ambiente di skol, e manera di duna lès, e kondishonnan di dosente, kondishonnan di personal no dosente, tur kos tin ku halsa. Tin muchu hopi asuntu ku no ta bon reglá i nos a bisa esei fo'i ora nos a tuma e puesto ku nos a ripará ku tin bastante asuntu ku mester drecha den enseñansa. Nos no a bin pa goochel ni tover, pasobra nos no a siña esei nunka. Nos tin ku sinta struktural ku kada un entidat i atendé e asuntonan problemátiko pa yega na solushon. Anto esei nos ta hasiendo tur esfuerso pa nos yega na e solushonnan ei. Ya, nos a pone un par di hende sintá na mesa aki pa nos por duna mas aklarashon riba sierto puntonan ka sali den publisidat kaba i nos ke puntra nos a haña un hende mas aserka ta hefe di Dienst Openbare Scholen di skolnan públiko, señor Roland Gulibaldi. I ke pasa palabra pa señor Sasho Bakker ku por splika e parti hurídiko, e lei, kiko e lei ta bisa te awor aki ku un hende por slag òf no slag. Staat, vertel ik mijn stukje even in het Nederlands. Eigenlijk heeft de minister het daarnet al genoemd. Er is in 2012 een landsbesluit van kracht geworden, waarin de zogenaamde eerste aanscherping, zoals die in Nederland in de tijd is ingevoerd, gevolgd is. Die eerste aanscherping die houdt in dat de examenkandidaten voor het centraal examen, dus datgene wat centraal van overheidswegen wordt geëxamineerd, dat het totaal van de vakken een 5,5 gemiddeld moet opleveren. De reden van die aanscherping in de tijd was dat er een tendens was dat scholen via hun schoolexamens leerlingen nogal hoog beoordeelden. En toen kwam er een discrepantie aan het licht tussen de schoolexamens en de centraalexamens. Waarmee je kunt vermoeden dat de kwaliteit van het onderwijs daar onder druk kwam te staan. Omdat men, om het even populair te zeggen, leerlingen aan het diploma hielp door ze te matsen met hun schoolexamens. Door daar hoge cijfers voor toe te kennen, terwijl het niveau niet waargemaakt werd tijdens de centraalexamens. Dus dat is de zogenaamde eerste aanscherping. Die is in augustus 2012 van kracht geworden. En die is dus door Curaçao nagevolgd. De verwarring is momenteel rond de tweede aanscherping. De tweede aanscherping houdt kort gezegd in dat er voor 3 kernvakken, en in Nederland zijn dat de kernvakken Nederlands, wiskunde en Engels, 1,5 en niet lager dan een 5 op de cijferlijst mag voorkomen. En die tweede aanscherping is, zoals de minister al heeft aangegeven, vanuit Curaçao al enige jaren ter discussie geplaatst. Enerzijds vanwege het feit dat we een andere situatie hebben op Curaçao. Nederlands is niet onze moedertaal, Papiamento is de moedertaal, maar we krijgen eigenlijk wel Nederlands les als moedertaalonderwijs, waardoor onze leerlingen in zekere zin in het nadeel zijn ten opzichte van de Nederlandse leerlingen in Nederland. Dus ja, vanuit die optiek is het zeer legitiem om te kijken of zo'n kenvakkenregeling die je klakkeloos over zou nemen vanuit Nederland niet zijn doel voorbij schiet hier. Nou, dat is een proces wat momenteel gaande is. Het is zeker niet zo dat er sprake zou kunnen zijn van 2 diploma's of 2 examenregelingen. Want die aanscherpingen die zijn dus neergelegd in de examenregeling. De eerste aanscherping is van kracht geworden via een wijzigingsbesluit op die examenregeling. De tweede aanscherping uiteraard niet. Dat houdt niet in dat er twee examenregelingen zouden zijn. Eentje voor leerlingen die in Nederland gaan studeren en één voor leerlingen die in de regio of op Curaçao blijven studeren. Er is één examenregeling op Curaçao en die is niet gewijzigd wat betreft de tweede aanscherping. Dus ook geen twee diploma's, geen twee examenregelingen. Eén examenregeling, één diploma. Nou, daar wou ik het even bij laten. Di resultadonan di examen, anto lo mi kambia lugá pa e bisinta akinan ya ta mas fásil en bes di keda kore bai bin ku e aparatonan. Anto e ta duna un splikashon kòrtiku pa komprondé kiko ta pasa si nos scherp aan si òf nò ku e tweede aanscherping òf kon e resultado tabata na 2013 pa 2014, schooljaar 2013 pa 14. Manera minister a introdusí awor, nos a basá riba e petishon pa e aanscherping wòrdu introdusí, nos mester nos bai hasi un análisis riba e resultadonan ku nos ta tene di aña eskolar 2013 2014, si nos lo loke ta e sifranan ta e sifranan ku e muchanan a lo la haña, kiko esei lo la nifiká, kuantu mucha mas lo la lo por a pasa dor di e e muchanan lo la pasa dor di e aanscherping, si òf no. Nos ta tin tres variant, kual ta e variant ku e aanscherping di Hulanda, kaminda dos schoolbestuur tambe di Kòrsou ta di akuerdo kuné. Ora nos a pasa, nos a hasi esei, esei ta nifiká ku den e materianan hulandes, ingles i wiskunde tin mag di tin solamente un sinku komo eindcijfer. Ora nos a hasi análisis riba esei, nos a yega na un resultado ku nos ta haña ku 55 mucha èkstra lo a slag si e aanscherping tabata na vigor. Lo, no, sorry, lo a slag, lo a zak èkstra, dispensa. Mesun kos ku nos a hasiel pa e variant di Hulanda, nos a tin e variant di openbare scholen, kual ta kuater vak komo eksakto vak ku ta Engels, Nederlands, wiskunde ku Papiamentu. Einan lo ta tin mag di tin dos vijf den nan komo eindcijfer i riba e resultado einan a resultá ku ta 39 mucha èkstra lo la zak. I pa e variant di ministerio ku ta ingles ku wiskunde ku un kombinashon di Papiamentu ku hulandes, esei lo la bira ku ta 38 mucha lo a zak i no a pasa, lo no a pasa e aanscherping. 38 mucha èkstra riba e total. Pa aña 2013, 2014 nos ta tin un en total 654 partisipante, di nan 397 a slag. Dus ku e aanscherping nan nos lo tin ku dedusí for di e 397 kiko lo nifiká si e aanscherping tabata na vigor, kada un di nan. Anto basá riba esei internamente nos a bai analisá e ora pa nos por yega na un proposishon kiko e aanscherping komo ministerio lo a bira. Pa minister di Hulanda, minister Bussemaker. Pidiendo e tambe, mesun kos, mesun kontenido di karta ku ta a bai pa direktivanan di skol, a bai pa minister, i laatste alinea nos a pidi pa un kombersashon pa nos deliberá riba nos puntonan di preokupashon kuné. Anto nos no a haña kontesta ainda. Ke nos no a haña kontesta tampoko ku awor tin dos diploma. Nos no a haña kontesta. Nos no a haña kontesta tampoko ku ta bai devaluá nos diploma. Nos no a haña kontesta. Ke men di kiko ta bezig ta biba efo, nos no ta komprondé. Paso Hulanda mes no a duna un kontesta, no a hasi ningun uitspraak ku nivel di enseñansa ta baha, ku tin dos diploma, ku tur e problemanan ku nos ta tende ku tin awor aki. Nos ta wardando ofisial paso TC ta e kaminda pa nos kana. Ku e Ministerio di Hulanda, OCMW, Onderwijs, Cultuur en Wetenschappen, nan ta yama, nan no tin sport den nan karteranan. E minister tin Onderwijs, Cultuur en Wetenschap. Nos ta wardando esei, anto asina nos tende esei, nos ke deliberá ku minister. Nos a pidi un kombersashon pasobra ku papel bo por skibi, bo no ta sali afó. Ora bo kombersá, anto videoconference, bo ta mira otro tambe. Bo por mira ekspreshon di kara ku hende ta di akuerdo ku lokual bo a hasi na ekspreshon e momento ei si òf nò. Ta p'esei nos un yama, nos un pidi un kombersashon telefóniko. E ta mas habrí awor ku e posibilidatnan ta eksistí i nos ta wardando un kontesta pa nos hasi esei, pa nos deliberá pa bienestar di nos komunidat, pa bienestar di nos muchanan. Niun momento so nos no ke perhudiká ningun mucha na Kòrsou. Al kontrario, manera nos a duna ehèmpel di matemátika, si nos hink'é den nos tròt asina, ta mas problema so nan tin den enseñansa havo i vwo. Manera nos ta papia bon papiamentu kla kla, si nos hink'é den asina sin pensa dos bia, nos ta vlur nos muchanan. Nos no ta hali, pasobra e método ku tin einan no ta traha pa nos. Nos tin e sistema kaba ku nos ta duna enseñansa komo si fuera ku e ta moedertaal, anto nos ta mira resultadonan tòg. So nan nunka no por skor manera mester ta. Dus nos ta wardando e kontesta i nos ta spera ku tur hende ta komprondé. Talbes minister ta haña ku a tarda muchu pa bin sali den publisidat pa duna un splikashon debí ku asta Sitek a duna di konosé ku nan ta lamentá ku nan no tabata envolví i nan no tabata na altura tampoko di e karta ku minister a manda. E karta a bai pa minister Bussemakers. Mi no tin ku manda kopia di un karta na un minister Bussemaker pa niun sindikato. E ta dirigí na e nivel ei. Anto e asuntu di aanscherping un ta kos nobo. Bes mi no ta komprondé e kontesta di e sindikato aki ku no no ta na altura. Ta algu ta bibando fo'i 2009. Des si Sitek no ta altura di e aanscherping ei, mi tin vraagteken grandi eori. Si nan no ta na altura di e aanscherping aki, ku awor aki ta diskutiendo e tweede aanscherping, no ta e prome bia ku tin aanscherping. Ken di si Sitek no ta na altura, mi ta kere lo ta bon pa puntra Sitek kon bin e ta bezig den enseñansa ke no ta na altura di e aanscherping. E minister lo hasi entendí tambe ku tin un skol Pedro Stuyvesant, pa ta eksakto, awor yama Leandro Paula. Sí, bo ta bisa ku nan no ta muchu kontento ku e karta ku minister a manda. Nan no ta bai di akuerdo ku mi mes. E skol? E skol? No, mi a tende ku un komishon di mayor. Mi a mira dos firma di dos hende di un komishon di mayor. Anto mi pregunta tabata, Manera mi a mira e firmanan bou di e karta, ku e komishon di mayor ei ta kontentu manera Kolegio Alejandra ex Peter Stuyvesant ta bai, paso ami no ta muchu kontentu ku e manera ku e skol ta bai. Dus si awor aki paso a manda un karta pa bisa ku no ta scherp aan, esei ta bira un problema? Kiko mi a tende di resultado, e no ta final ainda, ku ta 31% so a a haal e eksamen. E komishon a protestá na skol kon bin ta asina tiki mucha a skor a alkansá nan diploma. E komishon a protestá. Meneer a puntra nan ku nan ta kontentu ku e lokual e skol ta presta pa lever af nos muchanan. 31%, mi no a mira un karta di protesta di e komishon di mayor ei pa ku skol. Dikon esei ta posibel? Kiko ta pasa? 70% a zak? Anto mi mester a scherp aan pa por ta 5% so slag? Esei nos ta ke? Anto nos ke puntra e komishon di mayor si ta esei nan ke. Mi ta puntra mi mes, kiko nan ta hasi ku nos muchanan na skol einan? Pakiko nan ta manda nan skol? Mi duda, mi duda ègt di kurason. Mi ta hopi preokupá ku lokual ta pasando den nos enseñansa. Paso si e komishon ta kritiká minister awor aki i no a kuestioná ki ta pasando den skol, ku ta solamente 31% a slag, Kiko e komishon ta wak? Siguiente pregunta. No? Marchena, bo tin bo tin bo komo tin tres skol mas o menos tin nan, skolnan fundeshi of básiko. Sí, sí. Anto solamente anto no ta tin ni sikiera un mucha ku a wòrdu geleverd pa pa havo. Sí. Awo mi ta ta kombersá ku e ku henter banda bo bo bin unda den otro banda nan e por ta ta un of dos skol tin ku ta entregá mucha pa havo. Sí. Kos si ta asina grave kos si ta dikon no ta bati alarma pa e pasobra ami ta kere ku situashon asina masha Meneer. masha malu e situashon ei ta. E no ta kos nobo. Ta p'esei, meneer, ora mas seka ku mi a yega den enseñansa ora mi a bini komo minister, mi a bisa ku mi ta hopi preokupá ku lokual mi a enkontrá. Pasobra mi a traha 42 aña den enseñansa promé mi a aseptá e funshon. Pero semper pafó di ambtenarij, pafó di ministerio, den tur sorto di otro entidatnan na kabes. Pero mi no a realisá kuantu e kuantu agudo e situashon ta, kuantu profundo nos mester di atenshon pa halsa nos nivel ta. P'esei na mei aña pasá nos a entregá i nos a bespreke ku un reunion di parlamento rekomendashonnan pa nos alsa nos nivel di enseñansa i nos a pidi for di e dia ei na mei 2014, for di mei 2014 te awor aki sinku bia nos a pidi pa parlamento halsa nivel di halsa enseñansa na nivel nashonal. Nos ta ku hopi kontentu ku awor e diskushon a bira nashonal. Nos ta sumamente kontentu ku awor wowo di hende a habri pasobra un ta kos di awor aki. Awor aki nos ta papiando di e tèstnan di final di enseñansa básiko fundeshi. Promé tabata básiko, e tabata gekoordineerd proefwerk. No ta nada nobo ku skolnan pabou di brùg kasi bo no ta haña niun mucha di havo vwo. Nos no a puntra nos mes nunka dikon. No a kuestioná nunka dikon. Ken di si nos mira por ta ta rondó di pida mei mei por ta nos bisa eerste district por ta bo por haña mucha ta hale. Pero nos tin pafó di siudat, pafó di sierto barionan niun mucha no ta yega havo vwo. Nos no a kuestioná nunka dikon. Ki falta nan? Ki falta nan ku nos? Dus p'esei nos ke wak kiko responsabilidat ta di kada entidat ku ta trahando ku nos muchanan. Kiko ta nan responsabilidat? Ta responsabilidat di minister di sòru pa un e skol funshoná mihó? Ta responsabilidat a delegá esei na direktivanan di skol. Tin ocho direktiva di skol, ocho direktiva di skol ku tin responsabilidat di pèrkurá pa e skol funshoná na drechi den tur sentido di palabra. Anto si e skornan aña tras di aña ta saliendo malu, ta responsabilidat di esnan ku ta mira e resultadonan pa traha riba dje. No bisa mi es muchanan ta paso nan ta biba na Barber, nan ta ménos inteligente. Òf ta paso nan ta biba na Fuik, nan no por haña havo. Kiko ta pasa den tur e añanan? Esei nos ta reuniendo ku e direktiva di skol pa nan responsabilidat. Kiko nos ta hasiendo pa e muchanan ei tambe tin un chèns di bai havo vwo? Ta esnan ku tin hopi sèn pa duna èkstra lès ku bijlès so lo por alkansá? Nos mester sa ki ta pasando, anto ta e responsabilidat di direktivanan di skol pa perkurá pa esei tuma lugá ku nan kabesnan di skol. Anto ku e kabes di skol ku su tim trahando den skol, anto no lubida e responsabilidat di mayor. Mi ta bisa años, no awor aki ku minister, mayor bo ta e prome maestro di e yu ei. Bo ta e prome maestro, e di dos maestro ta esun den skol. Si awor aki nos tin ku hinka kuido den skol, ta pasobra kas no ta duna e kuido ei. Pasobra kas no ta duna e kuido ei. Si kada be nos tin ku bin ku mas skol speshal, ku mas AGO, ku mas entidat ku tin ku yuda mucha ku problema den skol, no ta skol a krea e problema ei. E problema ei a sali un kaminda na kas mayoria bia, kas i bario. Tin kos ku por sali den skol ku e tin problema pa siña i kapta algu. Pero problemanan grandi di komportashon tin den nos skolnan. Hopi grave di komportashon, hopi malu. Anto ta skol a krea nan? Si un hoben ta komport'é malu, e no ta habrí pa siña. Anto unda nos tin ku gara e. situashon gara e baka na su kachunan. Sí? No, no ta asina si ku ministerio a sinta ketu ante e loke ku bo ta siñalá. Nos ta konsiente ku e resultadonan no ta manera nos nunke den e diferente skolnan. Ta p'esei nos a kuminsá e aña aki ku akumulá e datonan di EIFO, di e tèst di e enseñansa di fundeshi ei, pasobra nos tambe ta preokupá ku e resultado ei, pa nos hasi un análisis di loke ta e resultado te ku awor, pa nos bai wak ta na unda spesífikamente nos lo por drecha. Tin kaba un akshon ku nos a start ku ta pa no warda ku e testmentu di e muchanan aki te den e último klas ei di enseñansa di fundeshi. Nos a start ku un proyekto via ATA kaminda nos ta bai tèst e muchanan aki mas tempran. Dos tèst mas trempan durante nan karera di enseñansa di fundeshi, pa di e manera ei bo haña un mihó bista kon e situashon di e mucha ta, pa asina bo por traha riba esaki pa por mehorá e prestashon òf e resultado. Anto e pruebanan aki lo mester bai yuda den e situashon sí. Bondad señora. Den e conversacion cu mi tin cu nan di OCW, nan a bisa loke nan ke mira ta un plan di Corsou con bay bek na nan toe, mescos cu nan a pidi Aruba tambe. Awor mi tende señora ta bisa cu awor e ta wardando contesta di Hulanda, pero Hulanda di su banda ta bisa nos ta wardando riba un plan. Mirando e desishon loke señora a bisa awor ei, ta bai bini un plan ainda òf ta laga ta e desishon aki ta esun final ku ta asina aki ta e standpunt di minister? Meneer a papia ku OCW? Si. Anto ki dia meneer a papia ku nan? Den ayer anteayer. Awel, e ora ei nan duna meneer kontesta riba mi karta. Si, so nan a risibi Oké. e karta, nan a De señora ta meneer tin ku kontesta e pida ei. Mi mi por bisa riba algu ku mi no a kontesta. Mi a manda un karta ofisial, mi no por kontesta meneer ku Hulanda di tal kos, anto ki mi ta pensa? No, mi ta warda ora Hulanda di algu skibí òf un yamada di e minister òf di un di su konseheronan, e ora mi por reakshoná riba esei. Nos tin plan di mes, nos tin plan, ta p'esei nos ke papia ku Hulanda pa sa ku nan ta aseptá pa nos bin ku un plan. Pero nos no por bai papia riba e plan si Hulanda bisa, ok no, of no, haci aya 2020 anto bosnan ta werk uit locual bosnan ke atende. Tur esey ta posibel, pero mi ta kere cu si nan ta asina leu pa contesta meneer caba, nan mester ta seca den contesta mi. Si. Ik hoor het niet. Wat hoopt u dat er uit het overleg komt met Nederland? Hoe, denk, hoe hoopt u dat Nederland reageert? Nou, er zijn allerlei scenario's mogelijk. En ik wil niet hopen. Ik wil concreet een antwoord krijgen, zodat we weten waar we aan toe zijn en welke richting we op moeten. Dat is wat ik verwacht van Nederland. We hebben ook niet zomaar iets in de lucht gegooid, zodat het via via naar Nederland zou gaan. Dus bij Nederland terecht zou komen via via instanties en allerlei andere mensen. We hebben rechtstreeks een brief gestuurd naar Nederland. En we verwachten ook rechtstreeks een antwoord uit Nederland. Maar om een voorbeeld te noemen, ik kan me voorstellen dat Nederland zegt, diploma met cijferlijst, dan kijken wij wel of aan de eisen wordt voldaan. Ja. Zoiets kunnen? Alles is mogelijk. Alle scenario's zijn mogelijk. We moeten een officieel antwoord krijgen. We verwachten echt dat we het serieus aanpakken. We verwachten echt dat Nederland serieus reageert op wat we gesteld hebben en dat we daarmee verder kunnen. Alles in het voordeel van onze gemeenschap. Want we zijn onderdeel van het Koninkrijk van Nederland. We zijn geen Nederland. En daar moeten we ook rekening mee houden. Sí, daar is hij. Den kaso ku Hulanda bisa ku nan ta keda para riba e e tweede aanscherping ei, dan e señor ta bisa esei ta kenserá e dos diplomanan? No, nos no ta tin plan nunka riba dos diploma. Niun ora so. E moshon ku a bini dilanti di Esei ta. di ministerio bisa ku pa No, no, no. diskripshon bo kria dos diploma. Mi sa ken di ministerio por a duna e kontesta ei, pasobra ami nunka no a skibié. Anto si nos no a komprondé e karta, mi ta kere ku si nos no a haña e karta ainda, nos ta hañ'é awe tardi, si nos a haña e karta i nos no a komprondé, nos ta dispuesto di splik'é na hulandes simpel òf na papiamentu pa tur hende komprondé. Pero niun kaminda den e karta no tin menshon over di un òf dos diploma òf un òf dos eksamen, tur lokual ta den komunidat lorando komo informashon ka sali fo'i seka mi. E no a sali fo'i mi, e no a bai direktivanan di skol, e no a bai minister Bussemaker, minister di enseñansa di Hulanda, tampoko. Dus mi no sa unda e fantasia. Nos tin un komunidat hopi kreativo si. Dus asta den esaki nos ta mira ku nan ta hopi kreativo i inventá kos ku bo no ni pensa di hasi. Dus t'esei ta lokual ta pasando. Nan a inventá algu bisa ku minister a bisa i minister di i minister tal. Niun ora so. Nos ta hañ'é, nos ta hañ'é. Foi 2009, si, si. Nos aki banda por ta no sa pasobra mi ta considera dit un cos interno. Pero esunnan den veld si lo mester ta na altura. Pero con nos tin cu comprende un RK schoolbestuur ta bisa bo e no a comprende e carta, VP, VPCU tambe ta bisa bo casi mesun cos, universidad ta bisa bo cu nan no ta di acuerdo, KPEP tambe ta mustra e ta diverso. Con nos tin cu comprende Mi tin, mi tambe tin gana di sa con mi tin cu comprende. Paso si e karta di minister di e tempu ei ta referí na un karta, un verzoek, mede naar aanleiding van een verzoek daartoe van het RK Schoolbestuur te Curaçao, a traha e karta di 2010 aki. Ki mi tin ku komprondé? Mede naar aanleiding van een verzoek daartoe van het RK Schoolbestuur te Curaçao. Anto, nan no ta komprondé e aanscherping? Señora a hasi menshon di un diskushon nashonal. Bo ta kòrda nèt resien ku señora a sinta tambe señora a hasi menshon di bin un kumbre. Sí. Awor esaki eigenlijk no ta nèt motibu òf hustamente nèt un espasio pa krea un kumbre pa trese esaki anto por ta lo a nuansa e kos ku No, ta no por ta e no ta ta hecho sufisiente, nos no ta rijp ainda, pasobra nos a trese tur eseinan fo'i aña pasá. Nos a trese punto aki fo'i aña pasá mei. No a bin niun reakshon di ni prensa ni ni komunidat. Te awor aki nos ta kla pa e kumbre e ora ei pa diskutí nos enseñansa. Diskutí, diskushon nashonal. Diskushon nashonal e mester bira kiko nos ke ku nos enseñansa. Kua direkshon nos tin ku bai, kua direkshon nos ke pa nos siudadania. Nos mester diskutí esei, anto nos ta kla por ta awor sí. Pasobra si mi bisa ku e bira algu na nivel nashonal nos tin ku wak nos enseñansa. Enseñansa ta e parti, e faktor pa bo krea siudadania bon pa adelanto pa bo konstruí bo pais. I si enseñansa no ta funshoná manera mester ta, bo ta haña e resultado ku nos tin por ta awor aki. Sí. Sí. Laga, laga e kaba. Señora, te kon leu Hulanda tin e obligashon di tene kuenta ku nos situashon aki na Kòrsou? E havo diploma etcetera ta eigenlijk e ta un diploma hulandes i nos ta hasi examen of e ta manera un asuntu di di reino ku eigen havo diploma ta algu di reino. Hulanda ta esun ku ta rigi e reino. Ta rigi i dirigí e reino. Dus nan ta bin i nan tin tur outoridat di bini ku nan reglanan i nan rekisitonan pa ku e parti di enseñansa tambe. Nos no ta kontra di esei, nos no ta bisa esei. Nos ke papia ku Hulanda riba sierto eksigensia ku nan ta pone pasobra Hulanda ta na Europa, e ta un pais desaroyá ku yen fasilidat ku nos no tin aki. Anto bo por pone e mesun eksigensianan final, pero e situashon no ta mesun kos. Anto esei nos ke papia. I nos ta duna e ehèmpel di e matemátika. Ku si Hulanda aña den aña afó a partisipá na e tèstnan internashonal i nunka nos un partisipá, bo no por kue un método gewoon bisa, oke, esaki ta un método, introdusí anto nos skornan, nos muchanan aki un aña tin ku pasa eksamen. Pero por ta masha dia Masha tempu por ta havo vwo nan ta haña les kaba di rekenen en wiskunde na havo vwo. Por ta nan ta hasié mas dia. Anto nan tin ku pasa eksamen otro aña, eind school, komend schooljaar. Anto nos muchanan tambe lo tin ku pas'é pareu, pero nan si no ta hañando les hopi aña kaba. Nos ta aseptá esei gewoon asini ku ta scherp aan ku rekenen eind schooljaar 2016? Sin ku nan a haña un preparashon pa nan por pas'é bon, ke men di ta slagveld nos ta verwagt e momento ei, òf nos ta no tin kunes ku ta bira un slagveld. Pasobra nan no haña preparashon ku si e skolnan di havo-vwo na Hulanda a haña. Ta p'esei. No. Ta. Ta verwacht ku di un otro manera nan ta duna nos manera un man bai den nos direccion. Ta p'esei nos ke papia. E no mester ta gewoon even un briefje schrijven anto a kaba. Nos ke papia i deliberá ku e hendenan pasobra un ta kos dje awor aki. Nos a bisa foi aña pasá ku henter un delegashon grandi di Hulanda a bini, m'a bisa nan ku mi ke bai na e modelo ei. Laga nos por lo pronto pa e studiantenan ku ke drenta Hulanda kumpli ku e eksigensianan pasobra nos tin kos di drecha aki i nan no tabata kontra. Un delegashon di Hulanda nan no tabata kontra ku minister Bussemaker a manda. Nos a bisa nan fo'i aña pasá ku nos ke wak e modelo ei pasobra nos no por introdusí gewoon un kos asina i laga esunnan ku ke bai Hulanda meskos ku esnan ku ke bai Merka ta kumpli ku eksigensia pa drenta Merka, esunnan ku ke bai Hulanda ta kumpli ku eksigensianan pa drenta Hulanda. Anto ondertussen nos ta bai wak ke tin di drecha pa tur nos muchanan haña tien i negen na eindexamen. So nos no ta voorstander pa e vier e hakken over de sloot ei. Nos no ta pro e kosnan ei. Dus no komprondé ku nos ta kontentu ku onvoldoendes, ku nos ke pa mas onvoldoende. No, kontrario, mi no ke niun onvoldoende riba eind. Cijfer. Esey ta locual mi tin como meta. Pa niun mucha no haya onvoldoende. Paso asina y mes cu diploma den man, bo no tin trabou. Ora nan mira bo puntenlijst nan ta tuma bo. Nos tin cu halsa tur nivel. Fo'i di esun di mas chikito bin riba. Ta pesey nos cuminsa. Si bo ta traha un cas, bo ta busca un arkitecto pa bisa bo con bo ta traha bo fundeshi cu tur e cosnan. Bo no por buska ken ku ta pa atendé ku bo yu di sero pa kuater aña pasobra ta fundeshi di bida komo adulto, ta fundeshi pa drenta enseñansa. Pero nos no tin esei. Mi a kaba di sali un konferensha kaminda nan ke pa enanan di sero pa kuater aña rònt mundu nan ta bezig ku esei, haña un preparashon di maestro pasobra ta fundeshi di bida di kada hende bo ta pone den e edat ei. No sa ku tin konsekuensha ora bo pone esei. Pasobra e tin konsekuensha finansiero. Si bo pone ku hendenan ku ta atendé ku mucha di sero pa kuater aña tin un preparashon di maestro ku spesialisashon di e edat ei, si kosnan spesífiko bo tin ku hasi, bo sa ku nivel ta subi, pero finansen tambe ta subi. Pero bo komunidat su nivel tambe ta subi, pasobra bo fundeshi di mihó i ménos problema den komunidat. Dus ora mi bin ku sierto kos, no ta un invento, no ta un invento. Hulanda ta bezig ku fo'i 2012 ku enseñansa di fishi, beroepsonderwijs, riba nivelnan internashonal. Foi 2012. E instructie ei no a bin aki. E instructie ei no a bin aki. Nos ainda ta riba kuater nivel, nivel internacional di beroepsonderwijs, ta nuebe nivel. Anto e nuebe nivelnan ku ora mi kaba nivel uno of dos of nuebe unda ku ta na mundu mi ta drenta pasobra nan sa precies kiko e beroep ei ta. Unda ku ta mi drenta. Hulanda a aseptá esei tambe internacionalmente pa nan pone nan beroepsonderwijs riba nivel foi 2012. So informá. A bai un otro konferensha na luna di mei ku mi tin informashon di UNESCO. No ta ami ta inventá. UNESCO a bisa mi esei. Hulanda foi 2012 ta riba nivel internashonal pa nan beroepsonderwijs. Nos ta warda te ora e bientu pasa e informashon ei serka nos pa e ora ei nos bai wak si en bèrdat Hulanda ta permití. No, nos mester ta proaktivo. Anto nos ta hañando diferente invitashon di region pasobra nos no ta parti pa motibu ku nos no ta un pais independiente, nos no ta parti di Caricom. Nos tin sierto invitashon ta pasa nos forbei pa nos tambe bai trèk pa bai riba e 30 aña kaba region ta riba e nivel internashonal di sierto di fundeshi di tur kos avansá i di enseñansa di fishi tambe. Technical Vocational Education and Training. Nan ta riba e parti tecnologia hopi fuerte. Cada un fishi tin e parti di tecnologia. Pa duna exageracion hasta pa drecha cabey. Tecnologia ta den, nos no ta bezig asina ki aki. Anto bayendo un conferencia na Jamaica nos a haña asina tanto informacion y nan a cuminsa manda invitacion pa nos maske nos no ta forma parti di Caricom. Pa nos tambe keda na altura. Pasobra nos no ta haña sa via Reino ni region. Nos no ta parti, nos no ta independiente, nos ta keda for tur manera i nos komunidat ta keda atras. Dus tur esei nos ta bai trese pa nos tambe introdusí esei. I mi a kaba di bai manera mi bisa pa e parti di preparashon di maestronan pa pre-eskolar. I nan ke bin duna nos splikashon, nan ke duna nos yudansa di region pa nos yuda pa halsa e nivel di nos fo'i preeskolar te tersiair onderwijs. Nos tin hopi di hasi. Pa kasualidat mi ta tende ku tin un kompetensia di World Skills ku Hulanda tambe ta partisipá n'e i ku minister di enseñansa di Hulanda ta bai wak beroepsonderwijs na Brazil. Dikon nos ta kere? Pasobra lo mester tin algu di siña pa Hulanda. Lo mester tin algu ku Hulanda por siña di beroepsonderwijs na Brazil. Anto mi no ta inventá. E embahador a bisa mi esei. Pasobra ta nan a bin buska mi i nan a bisa mi ku minister Wesselmakers ta bin tal luna na Hulanda pa wak beroepsonderwijs si mi tambe ke nan por Schedule tur e bishitanan pa nos tambe bin wak nan pasobra nos tin hopi pa siña di Brazil tambe su beroepsonderwijs. Nos tin ku keda wak di region i nos tin hopi di hasi pa nos keda na nivel. Nos no por wak di focus den un tunnel un kaminda so. Anto Hulanda mes ta hasiendo sierto kambio, nos no ta na altura i nos ta keda kore tras i ora un par di aña pasa nos ta ripara ata Nos a keda atras. Hulanda mes a kambia bek sierto desishon di e inovashonnan ku nos a introdusí resientemente. Nan kambia nan bek, nan drai nan terug. So a mira ke no ta benefisiá e poblashon, anto nos ta keda ku nan. Dus nos tin ku wak kiko nos ke hasi, ta p'esei nos ke e diskushon nashonal. I e karta, mi ta sumamente kontento ke el a lanta e diskushon nashonal. Sí, bon tardi minister. Tardi, sí. M'a skucha bo atentamente. Sí. Tin sierto kosnan ku mi si mi si mi ta komprondiendo bon loke e e konsternashon ku e karta aki a okashoná ta konklushonnan, libertatnan ku a wòrdu tumá a base di loke nan a lesa. Sí, sí, sí. Mi ta kere minister un kos ku nos ke un aklarashon hopi duidelijk riba dje ta Por ta no ta ta bo intenshon pa bis'é asina, pero e e konklushon ku tur hende lo por a dedusí for di dje, anto for dje kompreshon aki e kos a bira mas duidelijk, ku nan tin miedu ku e diploma ta devaluá. Mi ta kere esei ta un preokupashon legítimo ku tur mayor ku ta manda su yu skol. ke komprondé di señora kiko e whatever Hulanda disidí ku ku nan ta aseptá e diálogo, invitashon te diálogo ku señora pidi òf nò, kiko Kòrsou ta bai hasi pasobra e deadline ku sí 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 e deadline perdona mi e deadline ta den porta, kiko Kòrsou ta bai hasi? Sí, mi ta bai bèk na e promé remarke. Niun kaminda den e karti, karta, no tin nada.